na sinaende gochara na isosomore tugusaba omonene abe naintwe oyo na omorandia gokwana naintwe togoteba omonene aseseniwe twachire ase obosie bwago tata otosesenie kia togosaba ase erita ria Yesu Kristo omokonyi. Amina. Oyo mpeni nang'i oyo Elda nang'i oyo okwana naintwe na oyo mpita oyo kwana ase ekegusii Nyasaye abasesenie. Ase ogoteba amina togoteba Nyasaye nore naintwe otoire obomoyo buya mono muya more Nyasaye na omuya tore moyo iga tobogete mbuya totebe mbuya mono toseseniwe Nyasaye na omuya naende nore amatuko onsi naintwe tomotogie omonene igo tosesenirie koba ase obosie bwa omonene iga rero iga gosaba amo na komotogia omonene ekiagera toete rituko eri iga na inche ngoteba mbuya mono ase okong'a ribaga gokwana na abana baye eriegere ring'ana ngochi gokwana riseseniwa korwa igoro naende nagokire ndenka ekiagera ere na omosigari omenyete isiko gochia aria gochia Middle East Somalia na ekinse chiiri chinyinge chia abarabu lakini Nyasaye amorentire iga rero agokire omoika omonene omoika omuya o Nyasaye nkomoakera mbuya mono nainwe montegerere ase chidageka iga 20-30 chidageka echi na chinyinge iga tiga tobe amo tiga omonene aseseniwe. Ntori abategereri bosa iga ekero tokogenda gotegerera abanto baria bechibicha ase chitibi nari togotegerera abanto baria twanya goseka rero igo tore ase obosie bwa Nyasaye tokomotogia na enkoro yaito na ebirengereri bito bionsi pi tiga bimorigererie bimotogie ekiagera nere ogerete tori moyo kia obomoyo bwaito na ase engencho Yesu akoete akaboka korwa ase embera naki gekogera tori moyo iga rero baminto obwanchani bwaye na ogotokwera na kwagera tori moyo Nyasaye iga abwate esaba gekogera tori moyo rero iga na esaba abwate rero iga tiga tokore obwanchani bwaye tomotogie na komosaba kera rituko komotimokia erita riaye igoro nere ekiagoteba ng'a baria baramwanche na komotegerera na gokora obwanchani bwaye na ababeka ase obosie bwaye kiagera ere nao are ase ekerogo keria gia tata okoboko gwokorio. Nyasaye atokiwe eki nakio egento ekenene ase amang'ana aya iga ngochi gokwana nde amang'ana amarieta make iga kabe nainche iga naende monyabere onye ngochi gokwana ring'ana riago esaba yane eyemo omotogia omonene onye kore omogeni ase ekanisa eye okogokia ng'a Nyasaye na omuya ebiakorire ekanisa eye iga
tubwate abantu bamanyete amang'ana omonene babwate obong'aini bwa omonere ekero okoboria ribaga ria egari yago onye teri gokora gasi yago gose gotete kogora egari nimanyete ng'a ning'o nkogenda ngochiera ase enyomba eye iga ase ekanisa eye onye mbwate obokong'u bwa chibesa ntagete konyora ogokonya nabo nkogenda ase Paul elder nabagokorokereria ng'a ng'ai okogenda inki orakore egere okonyeke. Naende iga abwate omobango omuya amanyete ng'a ng'ai ebesa eragokonye naende ng'ai inki orakore egere okonyeke nakotebie ebikaratasi ebi iga tokoegwa chikadi echi iga tokoegwa ng'aki chiratokonye lakini twanyora ng'a twebekire ase obokong'u amateni amange. Ebinto ebikong'u iga togokora ebinde twanyora ng'a biatoreteire obokong'u bwa amateni amange nokwana onye kobwata amang'ana ya ogotaka amoroya tobwate abaroya iga onye gotagete abanto bakorokia buna ng'aki okobeka amaogo egere omochie ororekane gose omoyega mobwate ororekane buya na abana mbare iga baya na ominto orarire okorokwa sheri nero egasi yaye nabundesete abana amang'ana ayio onye gotagete omonto abanto bagotebia bagosomia abana ntobwate abarimu iga buna staneri okorokereria abana ebinto bagwanete gokora egere bakore esukuru buya. Onye kogora echera pastor nao are iga na abanto mbare iga chielder chimanyete egasi ya ogokonya abande baria babwate obokong'u bwa echera abanto bakogera twasoma abande buna tokorandia iga amang'ana aya akogenda isiko ntobwate abana abaya sana basomete abateri abaya tobwate iga tobwate abanto bagotera buya bagotakia omonene Brian nao are iga gotonya na abasae bare iga abake nabo bare bagotera buya. Eye na ekanisa ebwate abanto bare abakong'u babwate obong'aini korwa ase omonene bagogenda gokora egasi ya omonene na obwanchani na goikonya baria bonsi batagete ogokonya. Nyasaye natoete esawadi ya ogokumia iga ase enyomba eye iga kende gionsi getakeire ntobwate omonto iga oratokonye. Na ekero obwate amatemo ng'a ng'ai okogenda iga okogenda ase Yeso onye ekanisa eye tekogokonya ase abanto aba bonsi pi nakwanire tata oito ore igoro goetera ase Yeso Kristo natokonye nabo totagete kogenda ase are tiga bagente omobwekano oyo omomo ntegera ng'ai kare omoibori akogenda atagete kare omwana atagete kweng'enta ng'ai akogenda ng'a oragokonye ng'ai okogenda ekero kwabutirwe egasi
naye tubwatie besa ukuragereria abantu bao ng'ai ukogenda kero nyagitari agotebiri ng'a oborwaire obwate bore obokong'u ng'ai ng'ogochiera ng'ai ogoenda baminto ng'ai togochia ng'ai abaminto mokogenda ekero obwate obokong'u ebinto biakobeire ebinge omotwe ogendererete goonchoka gochia iga na iga osinyire buna nki ogokora ng'ogochiera obokong'u bore ase omochio ebirengereri bira ebinge ng'ai okogenda oyo ominto goika togende ase omonene kiagera nere omobuya oito ekero obokong'u bwachire obonge ng'ai tokogenda buna bono ekero omogaka na omong'ina kare gotigana ng'ai ogoenda nabo oratebe ng'a nabo okogenda ase abaria egere bagosabere bagosomi buna mogwenerete kwerenda lakini nyasaye nomuya kiagera nere okorwana goturwanderera bionsi ekanisa yaito ya Seventh Day tukagete ng'a nabo tobwate amachibu lakini nyasaye nere obwate amachibu onsi mange intwe buna abanyene abanyakanisa ntobwate machibu matukande kiagera togokwana ase nyasaye lakini togokwana ebinto totamineti tokogenda ase yeso twabeka amaruse komosaba twamotebia amatemo aito amatemo onsi pi tobwate na obokong'u tobwate twasaba gatokonye lakini okwegena gwaito okore ogosinini ase ense eye iga tomenyete ya ogosomba ng'ogochiera egento nkere kiomane eke na egento kiogokumia abatamomanyeti nyasaye kienyeji abantu abatamomanyeti nyasaye abanyene igo bagotema gogenda ase nyasaye ekero ebinto biasinyire bionsi bari kogenda ase nyasaye ritang'ani ebakoragende ase chibinto chinchera ching'ao oboringo oria korora abantu bari bakong'aina ng'a nabo bamanyete ebinto bia ense eye lakini beba ng'a naro oyomo omanyete bionsi pi eyio okorokuya nyasaye rituko erime endege nchiarenge yarigerereti New York omogendi endege eye akeba ng'a gokuna ekio keria gegwenete gokonya endege etirimboke gocha nse akeba akagenda goonchokana igoro aria bakari kero banto bainse bakorigereria endege terigocha nse bagateba abantu bare ense kegwanda bakagenderera gokorosia
ekegwanda gionsi pi kebe tiare ende gekogwa bamanya ng'anki gekogera igocha nse omogendi endege eria agatema gokora obong'aini bwonsi pi n'abanto bari barenge ime bonsi pi bari bagakora egasi ase endege ime bagachaka obwoba bakorera bagasinywa into bagatebia abanto bonsi bare endege ime babeke amarunsi babeke emitwe yabo nse mbarigereria igoro abande bagachaka ebirero abanto abange bachaka gotwara obwoba ekero omogendi endege atebete ng'a nkogenda tirimboka tori bono gochia inse ekero abatebi bo agatebia abanto ng'a gene Nyasaye ekiagera nere oratoire inse bono onye konyegenete Nyasaye morangeri bono iga egere totirimboke togende ekegwanda omonkwano okoroku Charles akarike egetabu kegotebia abanto ng'a endege iyo ekagwa onde taitiri onde abanyene endege mbachieti goteba obokong'u bwonsi pi bwabete ase endege ebatebete ng'a endege nabo yachete buya ekagwao abanto bonsi pi bagasoka buya abanto bakaboria ng'a nki gekogera motakwana igoro ya okombosaba twasabete iga babwate obwoba bwogoteba ng'a abanto baria batari abakristo babase gotwara obokong'u ng'a ogosaba kwabo tari kwagera bagwa buya bacha ekegwanda Nyasaye abanto ekiagera omogendi endege nere okora egasi kwanya koba asanga buna aywo obwate obokong'u ogokwana na Nyasaye na ekero agokonyire kwateba ng'a tari Nyasaye ogera na ebinto bia ense biagera ekero ogokwana Nyasaye maiso marore ebinto kende gitaiyo okogosaba gocha asare agokonye korwa obokong'u obwate obonene ekero obwate obokong'u obonene gwateba Nyasaye nkonye Nyasaye nkonye Nyasaye nkonye korwa ase emechando eye iga torigotebia tari omogaka gose omong'ina gose omopastor Nyasaye ogotebia na ekero kwamotebirie agorusirie ase obokong'u kwamanya goteba ng'a egento kiagera onye ntakora iga na iga na iga narenge gocha gokonyeka korwa ase obokong'u obo iga kweba ng'a Nyasaye nere ogera gwatoreka korwa ase obokong'u kwabwate nobisabe ng'aki oratake gokora ebinto biao ase obomaene mbori ng'a Nyasaye ore igoro nere okogera twabua esegi ende yonsi tobwate ase obogima bwaito tosome egetabu gia Zaburi timanyeti ng'a obokong'u mborobia obwate okwechanda nkorokia obwate egento mbwate na ekemo obokong'u mbwate inche igo goteba Nyasaye obomaene Zaburi 40
Gitabu kia Saburi 40 inkaganya Nyasaye nobore okwegena akaigue birero biane akanducia ase emechando narenge bwate emekong'u akabeka amagoro ane ase egetare na agankonya ngachaka kogenda gokora obwanchani bwaye. Jona 3:23 Jona 3:34 Motosoni omonene Jona akamusaba omonene tata akamotebia igo nkorera ase gocha ase eng'encho ya emechando yane goetera ase emechando yane yonsi pi akwanyigure birero biane nakwandusirie ase emechando yane yonsi bono iga egonde na obokong'u chinchero chiane chionsi pi okwandusirie ororo gwansibirie korwa emechando eyio yonsi ende ngoteba ng'a nindigererie eng'ana yago ase obogima bwane bwonsi. Danieli iga egotoinyora egeugwa ya Nebukadneza 25 ebunga 29 Nebukadneza naba amanyete ng'a goika arigererie Nyasaye na amaiso boronge akaimokia amaiso aye gochia igoro akaerusia enkoro yaye gochia ase Nyasaye akamotebia emechando yaye twensi pi mwanyabanto igo tobwate obokong'u ekero tobwate obokong'u tokomoiranera Nyasaye twamorigereria na komosaba atokonye korwa ase emechando yaito. Nyasaye nere oratoe oboremu na ogosesenia atokonye korwa ase emechando yaito yonsi. Emechando yago yonsi ebirengereri biaye ebikong'u obwate morentera omonene nere nakobwere esegi eyio. Kwanya kogenda nyagetari ororo omonto obekeire chimashini kigerete chimokomokonya egere abe moyo. Abanto bare ase omoremo ase eng'encho ya chimashini igo tore ase obogima bwaito goetonga buna abanto babekeire chimashini chigerete tore moyo lakini Nyasaye oria gagototebia ng'aki moretigane gocha asinde nimbabwere bionsi torababua ekiagera Nyasaye nere omuya. Moriki oyomo gagoteba gagoteba ng'a twensi pi twaetire ase emechando oyomo ase obogima bwaito lakini tiga tomanye ng'a tari intwe tokwenyarera Nyasaye ogotonyarera. Emechando emenge gegocha ase eng'encho tomenyete ase ense ya omosunte oyomo narigete egetabu eke ase kobwatekana na emechando eye. Elijah opomanie agotoinyoria amang'ana yonsi pi iga akamobwatia Nyasaye ekero arenge omoke
agasoma esukuru amugegenete Nyasaye, akagenda gusoma igoro ogotera, ekero asoma agakora university, akairana inka ekero akore esukuru, akaba omobwatani o Nyasaye, agakora ende ekanisa, nyora tamanyete tasomete kobugia ebinto bia amatera, lakini gabwatetie agatera buya, agachaka korika igoro amatera. Nyasaye iagotobwera ekero tokomotiga atũrae. Nyasaye na omotoria. Yeso nere omotoria oito, nere ogotokonya. Genda mosome ebuku ya omonene, nere natorokereria buna togosoma. Gakegera amatera aria bagotoinyoria, bwatia amatera na gotera omonene. Aria omosalaba ase Yeso akwerete, naenkarera ase teso, na enkoro yane egachandeka, lakini nkamobwatia omonene, nere agankonya. Amatera ayio igo yarigetwe goetera ase abanto banyorete ebinto biakorekanete ase obogima bwabo, bakanyora ng'a kende nkiarenge gokorekana onye tari Yeso ochete ase obogima bwabo. Abariki abwo bakamenya korika amatera oyio. Naho omoriki bwa amatera korwa Hoffman nere narigete ogotera oko. Goika ntebie Yeso emechando yane, mosesenirie ekanisa eye iga, iga mogo etosesenirie, kiagera ntobwate abateria abaya, Nyasaye tiatomotebie emechando yaito nere natobwere. Ogotera nkobwate esaba, ekero narenge amakori egasi Pennsylvania, abanto abataka, nkaboria nobwate obokong'u botanyare konywa, nobwate obokong'u botanyare gokonywa, etigane na Yeso nakobwere. Baria togokora chigasi, togokaga ng'a tobwate ebinto bionsi, lakini ekero ebesa yaito ekoba enke, igo tekoba akong'u. Ekero okoenda egasi igo obwate egasi yao igo okonyora otebiwe okore eke na eke na eke na eke. Ekero okogenda gwaikire egasi okoenda nyomba aria ase ogokora egasi goikaransa, ere buna are omosigari, ekero akogenda nyomba aria agoikaransa aria egere agake gokora egasi, iga abwate obokong'u, ekiagera abande bategererete baegenete ng'a ebinto bionsi mbamanyeti eki bagokora, lakini iga ere egasi enkong'u.
alitukeli akagenda akamusubati gite akamutebia nangi into tokora neke tokora eke neke tokora ebinto ebi na ebi na ebi na ebi chitagika 10 agontebereria ebinto togwenete gokora akagenda nka ekero nacha naba rituko ria kabere ngocha obisi yange saa 5 kanyora abanto mbagogete saa 9 nkanyora ng'a ntete kogenda ngomoboria manyeti akamenya goteba ng'a yokori omusubati oria omotebetie ebinto bionsi pi taiyo osirire oyo twarenge komoma igoro ng'aki kiabete ateba ng'a geng'entete nki gekogera nkobatebia eke baminto ntobwate abanto abanto more naye abanto bare naye bakonya kogoka lakini tomanyeti egento bachandete ime yabo giagera omusubati oyo karenge omogoka omuya orenge gonsomia buya mambia yaye tachiri koba moya iga abwate obokong'u agatebia ebinto biaye lakini tachieti goteba obokong'u abwate tachieti koboria ng'a nki atagete gokora nki ende akore mani namanyete obokong'u bwaye ekero engaki buna yabeire intwe ase Nyasaye na Nyasaye bweka nere orakobwere bionsi tokonyara gokora ebinto gionsi onye torendetie emechando yago ase Yesu Kristo abaibori moraiga mwanchete abana baino na mokogenda marinke ase eng'encho ya okokoria gotaka okonya abana bao batware obogima obuya na Yesu ore igoro nere nabo are igo agokora kende gionsi egere totware obogima obuya naki eki togwenerete gokora buna abana ba omonene tiga twetigane ekiagera Yesu nao atagete gotobwera Yesu tiga ntebie Yesu emechando yane nere nankonye nambwere bionsi pi ebinto anyare tiga motigere Yesu baminto iga ntebie Yesu bionsi emechando yane yonsi tinkonyara emechando yane inche bweka omonyene ase emechando yane yonsi pi iga akombwera neba anyanchete naende nabo akonkonya bweka goika motebia Yesu tinkonyara emechando yane inche bweka omonyene goika ntebie Yesu bweka Yesu nere orankone Yesu bweka nere oranyara gonkonya goika motebia emechando yane yonsi kondo amotebi nankonya goika motebia Yesu emechando yane yonsi oku nogotera kwa ogokumi sana ogotera kwira goika totebia Yesu buna ere nagokonya
kurarangeria Yesu yarebweka nagokonya nkinda muteberia Yesu emechando yane Yesu bweka nero rambwere bionsi bweka nacha gokonye ekero kwa motigeire emechando yao yonsi pi bweka nero rakonyarere bionsi Umato maene sava naende baroa goseseni gukwa ebinyasaye biagokoreire biogokumia okema ase ekemo ogonyora Nyasaye agokonyire mono abaminte oyo Nyasaye bobuya nare naintwe iga rigereria iga asemore buna abana ba Nyasaye ekanisa eye rigererania inwe ase inwe konyana inwe ase inwe na Yesu nabakonye egere mobwechi obokong'u bore ase ense eye egere bweka omonyene nero orabaorokere buna eki mogokora egere mwekonye monya gokora ebinto bire mamincha kiagera omonene tata ore igoro nero bweka oratosesenie baminto tiga koyechanda tigera omonene bionsi pi ekero bwotagete ebinto gionsi bigokorangeria omosigari lakini goika tomanye ng'a Nyasaye bweka omonyene nere ogotobwera ekero otagete kobarwa tori kogenda ase omonto otamanyeti kobara igo okogenda ase omonto omaete kobara igo ekero otagete kende gionsi igo okogenda ase omonto oria omanyete ng'a oyo nanyare gonkonya na Nyasaye na Yesu nere bweka oratobwere bionsi nere obwate chinguru chiogotobwera bionsi mwanyigwete tegekochiera genda ase Nyasaye Nyasaye gabwate ebinto mwanyabanto atabwati goika tomotigere bweka nere oratonyarere ekero abana baito bagotera ntobasa gotiga koira ebinto buna na amachieso kende nkeiyo ntakore Nyasaye ore na ime yaincho Nyasaye nomuya kende nkeyo Nyasaye atatokorere Nyasaye igare omuya igare boe chinguru naende bweka omonyene nere oratobwere bionsi ebinto abanto bande totagete gotegerera amang'ana ya chicomputer na ebinto binde imanyete omonto nkorangeria inche aye naye goika omanye ng'a goika
Kende nkeyo Nyasaye atanyala gotokorera iga tugotobwera bionsi. Kende nkeyo Nyasaye atanyala gotokorera kende nkeyo Nyasaye atanyala gokora Paminto ire itagĩkanka ũmanye emechando yao bwate ire itagĩkanke ngararia emechando yao emekoro ira chitagĩka obokong'u gwanyorire ekero okwegera engereri igoro ya emechando obwate omanye ng'a Nyasaye oria omuya niga are omorai orakobwere bionsi. Nyasaye nore naye iga are gogokumia naende kende nkeiyo atagokonye okoretigana ase are. Buna nkoenda gokora nsa iga tiga toinyore iga Jeremia 22 ebunge 20 Jeremia 32 ebunge 25 igo egotoinyoria ng'a ring'ana ria omonene rigacha ase Jeremia rigomotebia inche Nyasaye bwento bionsi kende nkeiyo kere egekong'u asende. Zaburi 59 igo otoinyora igoro bwa Nyasaye bwa ogokumia igo gwegena kwago nabo kore na intwe iga ekorokia obomaene tiga motebi Nyasaye goika tomotebi Nyasaye ekiagera nere omanyete obokong'u bwaito bwensi nere orakore obwanchani bwaye ase obogima bwaito egere toba ababwi ribaga tokogwa nere oratokonya korwa ase obokong'u tobwate amasabo aito onsi pi nere ogoiraneria ase obomaene iga kore okwegena okuya amapastor omo gagoteba iga egeretu ogokumia ekero togotebi Nyasaye ng'a ebinto mbirenga birakorekane boronge ebinto ebiya bigokorekana ekero twatebirie Yeso emechando yaito iga agotobwera tiga totenderere gotebi Nyasaye obokong'u bwaito nere natobwere bionsi. Tiga tosaba ogosaba okuya na amasabo aito onsi pi tiga tonyabeka ase Nyasaye tonyarike ense tomotebi omonene nere natobwere bionsi. Abana babwate obokong'u na abagenderete konywa chinyasore na ebinto amarwa Nyasaye natobwere abarente ase enyomba yaye ekiagera nere bweka ore na chinguru goika amotebi Yeso Kristo ntobwate ebinto tobwanete gotebi Nyasaye nere omotang'ani naende nere omobui
nero mo otonyarira bionsi nero obukubua na bamo getunga ka kongu kime chando igako gekeie kiagera na mubui tokonyara yebwike bintu byo onye toko birenta se Yesu yo kote bya kwagenda saba balingoria bagote binga kyuwe konya tibaonyara konya ndongo jona kote ibono iga tebi Yesu nere na kubwera tebi Yesu nere na kubwera Yesu nere ora kote ora kubwera bionsi tebi Yesu nere na kotori kurwa seme chande menge ni matego tame gente que nte ko banyurineke ya sai ga go cha sole nyora ko wato bokongu no matego kiara ga gracia sole na koire o konye me chando ya yonsi no bwanjani bwaye atuanjete nyone ga tuarenga banya bibe kende yonsi pio no akoreiro monene okwabeire kora mutige ai chasore na ko bwere bionse te bwati kende yonse ko wonga nki wa korire ase kanisa ko sena ki ga sia o bikoru bia bio kata bikara la gara kore tikana sare ikine kegente kanene nera na cha akubwere bionse saburia mia ya mona isato ebungo na ge goteba iga nyasaye garo no mwanchu asitore mono na mo korumo chaka no bako moerio igaro mo gatu anjete abaria to mo boete na koro bwanjani bwaye ase igo ogwa anjani abanene bwa nyasaye igobore gatie ito nere ye nyasaye igaro mwanchi otuanchete ohetera so bwanchani bwaye na intue toko mo veteria wanche ebikore bikoru biao mbikogera okore akobwere korende ekerore etigane kende nke yorate kore nyasa wanche mono kubwa una wanche te bono ekere egati yao igete keire nga ayebwetigane egere omweri baga akoroe bionspie biata geta sobogimo bwao kiagera ere no mwancho ito bakongu bwaterero iga abande tokorera tuna ba tokorero yo minto seriosiride binto tutamanye ngia ko gare binto bigakore kanaiga tokomutigera tubwa tigasi go nyakorigie gasi amotuka mange kwarigirie goetera chinchera chionsi watebiria abantu bande bakokonyi bakoe gasi tebi nyasaye nero rakoigorere mirangwa yaani kwa rwari we kwa jiri nyagitari wasinyiru kwa nyoromo nyagitari ikiagera tobwati ni shwarensi tebi nyasaye abana bao babeira bakongu chinyasora na bakori namarua batebi nyasaye batebi Yesu iknere bweka ora tokonye nere bweka ora to ebionsi tole semechanda
na we koromo we motuka ino mogana wa te wa beta ri Arabia aba mwaka 80 1988 abana ba mwaka ya mabachaka gukora ibintu birema minja yo boibori abaiboria abana mwana yomo akamya ka sukuru akanyora nga embe ikabe nyinge ikayeri chinyomba n'emete o kaminyoka omwana oria tachieti konyora obumaene sekamba amanyite ng'esukuru y'omwana oria yarenge ekera ikororo akararigereria akarera esukuru eria igatagorwa yonsi pi abaibori bateneine bakorera ng'abana babo iyoba enyomba eri buna yasaretiwe abana bande bakwereire maria akabwata achaka korusia amagena akunyutugwa omugaka akamotebia nkioke okora agateba ogantagete korora n'omwana one ntete korogose nare Samueli agasinywa goteba achigukaniwa agateba yaya goikandigia abana omwana one omonto orio abantu aba bomorero bagaikomocha bakamochikomorusia agateba yaya n'omwana one ntete korigia abandi bakamukania ngukure Samueli akagenda korusia magana aria egere agenda enyomba eria esukuru ime arose nanyora omwana oye akagenderera gokora amatuko abere amagima akotagete korigia agotema akamanya akaigwa omonto okorera mwana ogoteba tata akaga chinguru akamoeria akategeka nkeiga akarusia rigena erimo n'omwana oria abana bandi bagachoka koruma aria akabatebia soka gocha omwana oria akamakania yaya tiga abana bande basoke kwanza agateba bonsi pi n'abana baya tiga basoke kwanza na inche manya basoka omwana oria agateba natebia abana bonsi ng'a aye na obutamba ogontebia ng'a nonyanchete agasokia abana bari bonsi n'omwana oria oye emechando eria yonsi pi ebekarigereriwa bakanyora ng'a abana bari moyo bare omogaka oyo eruete amatuko abere amagima akonya korusia amatobori ng'ora abana bari bagasoka na Nyasaye oria oteito iga atwanchete abakorusia emechando yonsi pi ase obogima bwaito egere atotorie korwa ase omokong'u bwaito Mathayo 2:2 Mathayo 2:2 ebugo kianda mpaka 11 tata somamo Mathayo 2:2 kianda
ing'o segati ino omwana arasabe omogati amwarigena ataba omogati amoe egente kiao ng'otamanyeti ko omwana oye ebinto ebiya ng'aki Nyasaye ore igoro ore omuya ase abana baye barasabe otabae egento baria bagosaba Nyasaye abasesenerie emechando yago na obokong'u bwaino tiga tomotigere nere natobwoere tiga Nyasaye abasesenie buya mono abasesenie. Nobwate ebinto ebikong'u ase obogima bwago bigirere Yeso emechando nere ase obogima bwago tigara Yeso nere omobui ebinto ebinge bire ase obogima bwaito tiga totigere Yeso Kristo. Nobwate obokong'u nobwate emechando emenge ase obogima bwago nobwate ogwechanda okonge amen. Tiga torigereria ase Yeso Kristo tiga tomorigereria ase obogima bwaye ebinto bia ense eye biga mbigende bikee ekero tomorigerereti Yeso buna omorai oito goika amotebi Yeso ekiagera bweka omonyene nere orambwoere bionsi amina seseniwa Nyasaye abasesenie.